Pecín namaz foillam, cúndor namaz foillam, añí khatme Rasul, Fakhrul Umam Cáhe Madina. Añí khatme Rasul, Fakhrul Umam Cáhe Madina. Dekla de mujhe manzore gulzare Madina. اللہ نے مکہ میں یہ کعبہ بنایا، اس کعبہ کا کعبہ پیر مرقد کا بنایا۔ ہر سال میں حاجی چلا جاتا ہے مدینہ، دکھلا دے مجھے منظر گلزار مدینہ۔ Añí hoóde ahéri nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam. Mahe Robiul Awal 12 tarík mazé óiye de ibáriya, ibáriya, honnúa, mane, honnúa ibá ma Aminattún óiye de aziya tarík mazé, mane, sube sadek mazé, mane, ma Aminar buke futil fule Muhammad Rasul. Ma Aminar buke futil ful. Céh zedin futisíl, sára duniya rocan óil. Céh zedin futisíl, sára duniya rocan óil. Céh Ullah, Céh Ullah, iye fagol Aisha bulbul, gulab gasar ful. Ma Aminar buke futil fule Muhammad Rasul. Ma Aminar buke futil ful. Ene añárar dike keñt gorí óiye, fut gorí dóñr gilam boi, balur mazé goijjá toijjá hén gorí táijjó né. Ó Allar banda, jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam hoóde, mui khatme Rosul mare rabanaito asman zobin lohe kolom Hudar Hudar endo zahir no goitto, zahir no goitto ya. Hé duniyar mazé fua ibá ettén duniyar dóri en hánar de Rosul, ó Allar mehbub. Bagdad loi to Modina to beci dure, beci dure ya. Mor baf aziya solor bútore mori giyé de, entekal formai de, one keéngori hoibolla de, more kiri boyan goró, boyan goró ya. Ek lombor sual, dui lombor mazé mor baffa duniyattún furai furai hone ar. Mor baffor cehera mubarok to cúrot fora boni gel goi. Ó Rosul, one mukkán dóri dóri fati fati 14 din asan zali zali de tui kella goijjó de, more kini boyan goró, boyan goró ya. Ó Allar banda, etún mazé jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formatte, ó juwan, tor baf beci bokkar accíl, duniyar mazé beci gunagar accíl. Mogor de fottek ratiye córor bade mui Rosulor uore 300 durud corif hoóde bizito foóñsaito por, alhamdulillah. Tor bafe fottek ratiye hoóde córor bade 300 durud corif hoóde mui Rosulor uore hoóde fottek. E durud corif foillé bade mor firista ókkole hoóde more gosai dito goi. Ó Rosul, tor banda Abdul Hakim ore durud corif hoóde foóñsai dito goi. Aziya hoóde raitor nici dile giyé goi, raitor 3ta baijje, 3ta baijje de foijjonto. Mane, ze firista ókkole tuáñr bafor durud corif gín foóñsai dito goi, hé firista no hátte de háli dekír, háli dekír. Háli háte ettún mazé foóñsai goi, añí fusár goillám. Ó mor firista, fottek din mor ek bandattún fottek din 300 durud corif aintó de, durud corif kiyá no ana, aziya háli háte ki aiccó? En hoiyé mottor mor firista juab diyé, Rosul, tuáñr hoóde acek, tuáñr hoóde ummot ibá folana zagar mazé entekal formaiye, entekal formaiye. Mui e hotá fúnar sáte sáte, mui hoóde ahéri nobi, Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam, rahmate du alom, ar Modinat tái no faram. Tor babare hoóde mottún sóito abar gede, foro alhamdulillah. Añí baade dekílum de tor bafor halot beci háraf, mui Rosulottún beci bettor óitte. Mane, tor bafor cehera dekí mottún beci bettor óitte. Hétolla hoóde mor hoóde Rosulor hát mubarok zettún maze dóri diyum. Tor bafor hoóde ore cehera mubarok 14 din na sal zole de foro, alhamdulillah. Ó Allar banda, bandi, Allar poigambor Modinattún Bagdad Corif kengori ailo? Modinattún furan fara ai fare de naki no fare, kine honaya? Fare de naki no fare de? Modinattún zodi Bagdad Corif ai fari de, mane, Allar uggwá bandare zodi meherbani yián zodi goijje de tákile, ó Allar nobi ore durud corif bec bec fore banda ól, Rosulor ummot ól, tuáñra zodi endilla Rosulor uore zodi beci durud salam foro de tákile, Allar poigambor ai bade tuáñre enke musibot obostar maze meherbani goribo naki no goribo, kine honaya? Allar poigambor ruhani ai bade naki no fare de? Aró házar házar koti koti endilla gótona ókkol asé. Mane, Hábib ibne Malik roziyallahu mulke Cámor maze añtur accíl de. Mane, entú zai bade, Allar poigambor uán zai bade, engori añte dóri di bade gom gori belai. Biyane zettún maze fozor fatte, Fua ibá bafor bore citarottún madrasa házar hána cót de, Alla re, mor baffare kengori dofon kofon diyum, yá hone garaibo, hobor hone goribo, mor babare gusol hone dibo, hone garaiyum, en hoi sinta gori gori tor maze boi táikke. Ó Allar banda bore, ene kitabot leké de, biyane fozoror maze one cóorottún bore manúic ókkol bore duri duri bore mura raikká bore cúru goijje, cúru goijje. Dai bari bari bore manúic ókkol cóor ikká ai bade bore bafore bore munti loi bade, kofon tofon loi bore tara fúañti loi aiccé, kudal tudal bore one honda bore bore beggún ai bade, hobor gori janaza gori bica bici izzot gori bore bafore dofon gori de bore foro alhamdulillah. Dofon zettún maze gori belailo, héttún maze nizor fua ibáye bore hoór de, ó cóorottún aiccé de manúic ókkol, mor bafore dofon dofon diyé de manúic ókkol, one garai félaiye de manúic ókkol, tuáñra óde beci durottú aiccó de hoit faron, mogor mor bafore mori giyé de tuáñra hone hóbor hoiyé, hone hóbor hoiyé yá? Tuáñra hóbor hon di failo? Ó juwan, añáráre honikka óde ki hóbor hoiyé de nái? Biyane fozor zettún maze nomaz fori nille, asmanottún óde uggwá gabi abas aiyér, gabi abas aiyér. Ó duniyar manúic ól, cóorot asó de iman ola manúic ókkol, musolman ól, zitarattún duniyar maze saf dóri gunar óde maf gori felaito mone hoó, masum boni zaito mone hoó, guna sára bonito mone hoó. Mane, folana zagar maze uggwá manúic ókkol entekal formaiye, ibare tuáñra joldi gori bekkúne dofon do goi, dofon do goi. Añára asmanor hoóde ki abas ibá fúni bade, hoóde tuáñr babar hoóde añára hoóde dofon dito aiccí de, dofon dito aiccí de, yá foro alhamdulillah. Ó Allar banda, bandi, Allar poigambor uore durud salam fore, ar uore ekka ekka muhabbot asé né, beci muhabbot asé ki no nai? Yar, hikka bale hela no zaibo. Allar poigambor uore durud corif beca beci foribo naki no foribo de? Foribo naki no foribo? Há. Yián to felac na durud corif no forer tolla faida deháilam de. Ene hotá hoónor moksod yián no. Wazor moksod óilde ki yián hoilé nomaz. Ar age Moulovi Jamal sábe boyan goijjé nomazor sombonde. Duniyar maze zedún niki ebadot asé, beggúnottú ibara sobse boro ebadot aham ciz óilde ki de? Nomaz. Ibá ki de? Nomaz. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. Nomás hoódde boro dinor túni. Hazrot Musa ala nabiyina salatu wassalam zamanat uggwá maiyafua házir ói Musar dorbaror mazé zai foóñiccé goi. Zaiyóre hoódde, "Ó Musa, ó Allar foigambor, Allah tabarak wa taala tuáñre Allar foigambor banai duniyat di faraiyé. Allar dorbaror mazé tuñí zeén dua goró, Allaye kobul gorí félaiye. Ó Musa, añí maiyafuar lá kini tuñí Kúdar dorbaror mazé ki dua goró sai, dua goró sai." Hazrote Musa foigambore hoódde, "Tolla ki dua goittám? Ó Musa, duniyar mazé mui ettór ettór hoóde dór dór hoóde guná gorí félaiyum. Ze guná gín hoóde duniyar mazé dile hoóde nuaré. Duniyat nuaré de ettór ettór guná hoóde mui duniyat gorí félaiyum, gorí félaiyum." Hazrote Musa foigambore hoódde, "Ó maiyafua, tui duniyar mazé nuaré de ettór guná ki goijjós, mane kini hoóde na ya?" Duniyar mazé nuaré de ettór guná asé niki? Hé duniyar mazé maiyafua juab der, "Ó Musa, mui hoóde uggwá fuar loi hoóde uggwá manúic loi hoóde hórabi ham goijjóm, ek lombor guná. Zena ham goijjóm, zena goijjóm. Dui lomboror mazé e zena gorónor baade hoóde mottú mazé bacca foida óiye, bacca foida óiye. Tin lomboror mazé fua ibá zettór mazé duniyar mazé óibar ottú óiye, honikka no deki man zolor mazé zai baade gat gorí zole ziyata fua mui miri zai mari félaiyum, mari félaiyum." Hén hoónor sáte sáte, ó Allar banda, tor Musa foigambore suk tuk bore lal gorí baade, maiyafua ibáre goddainna mari mari, goddainna mari mari bore góttu nelai der, nelai der. E kombokto maiyafua, hoóde one biyadob maiyafua, one zenakur maiyafua, tui ettór ettór boro boro guná gorí baade mui Musar dorbaror mazé aiccós de nen hoi baade, maiyafuare bore mari mari ettór mazé góttu nelai der. Hé turar mazé maiyafua duno sogor bani félai zar zar háler, درد دل کس کا کہوں کوئی غمخوار نہیں۔ درد دل کس کا کہوں کوئی غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ صلاة یا Hazrote Musa aláihis salatu wassalame ettór mazé maiyafuare ettór góttu nelai der. Aha, hé duniyar mazé Ahkamul Hakimin Arcóttu tái baade dak marer, dak marer, "Ó Jibril, zoldi za. Hazrote Musa foigamboror dorbarot za. Zai baade hotá fúnai de goi. Ó Musa, hoóde ahéri zobanar mazé hoóde ahéri foigamboror ummot. Mane, en hodún ummot ól aibó, maiyafua morot ókkol aibó. Hítarar zobanar mazé hoóde Allahu Akbar hoóde mosjidor mazé azan dibo, azan dibo. Mane, Allahu Akbar azan fúni baade morot fuain ókkol mosjidot zai nomaz no foribó, maiyafuain ókkol góror mazé nomaz no foribó. Ze maiyafua morotfua benamazi maiyafua de morotfua, e zenakur maiyafua ibáttu aró beci háraf buli hoi foro, subhanallah. Hé? Mor ahéri zobanar foigamboror ummotor maiyafua de morotfua hoóde one Allahu Akbar azan fúni baade mosjidor mazé de Allah foroz adai no foribó. Maiyafua ókkol góror mazé mosolla bisai baade one Allar foroz adai no foribó. E dunu fati hoóde zenakur maiyafua ibáttu aró beci hóittor gúnna háraf buli hoi foro, subhanallah. Ken hoó bái? Fottek din, mane, hodún hodún one nomaz ól torok gorí félai, hodún hodún one nomaz no forer, ki maiyafua de morotfua. Mosjidot zaile hoódde murubbi, noya musolli honodin dahá no za, dahá no za. Maiyafua ókkol góror mazé nomaz no foré, morotfua ókkol mosjidot zai nomaz no foré, nomaz no foré. Kal kiyamotor moidanor mazé Allah tabaraka wa taala hono kessú sual no goríbar agottún, beggúnor agottún Allah pake bóle foroz nomazor hísab loibo, foroz nomazor hísab loibo ya. Tui dhoóñr ekkán zuan kiyá no zos? Tui 10 digol, 15 digol cúna kiyá no zuros? En hoi sual no goríbo. Mane, ó mor banda, mui foroz nomaz mor foroz ore tuáñra adai goijjó né? Hén hoiyóre beggún agottún Allaye foroz nomazor hísab loibo. Foroz nomaz fori, fozoror hoirot fora házze, nomaz fora, duniyat sair rakát, zuhuror sair niyot 12 rakát. Zuhuror nomazor mazé nofol nomaz asé né? Fozoror nomazot asé né? Asóror nomazot asé né nofol nomaz? Mogoribor nomazot asé né de? Ecár nomazot kiyá? Asé. Lamba lamba zin nomaz asé, er bútore nofol nomaz gula diyé. Diyé né náki no diyé? Aha, ken muhabbot goijjé Allaye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu Akbar niyot bañdí. Alhamdu no foro? Foijjó de re, Alhamdulillahi Rabbil Alamin hoi no zano, Alhamdulillahi Rabbil Alamin hoi felaiyó. Mani bigiri giyói, sóab homi giyói. Attahiyatu foijjó de, héntu gollot ói, hér sóab homi giyói. Zin furafuri sóab faibar accíl, ín homi homi giyói. Ó Allar banda, kiyamotor moidanot tui Abdur Rohimore tiya goráiye, ó mor firista, mor banda Abdur Rohimore kini foroz nomaz kini sóab maf sai, fallat tuli de sai. Diye tuli. Mafer. Saádde kera uzu no. Firista zak marer, ó Allah, tor banda Abdur Rohimor foroz nomaz hode fallat tuli diye. Mogor kera kiyá uzu no. Hode ya kene go? Aha, Allah to bondare ki goitte, ki dite no hodde, jahannamot dite no hodde. Allah ye hoór, ó amar firista, amar banda Abdur Rohimor hode kini, ebadotor maze hode ki, nofol nomaz hode asé né kini, saá na, saá na ya. Ki hodde de? Añára ekka kiyal goijjó. Foroz nomaz maf edde ere homi giyói. Foroz nomaz homi giyói de ere ki dite hodde de? Nofol nomazor sóab giyóre bacci dite hodde. Ein hono gafara hodde hotá no. Fottek mosjidor maze fazaile amal asé, fazaile amalor maze nomazor boyan asé. Fazaile nomaz uggwá hissa asé, ibar maze zai sóo goi. Allaye kiyamotor moidanot foroz nomaz zettún maze hísab loibo, Allar banda zettún maze homi zaibo goi, Allaye dak maribo, amar firista, manúic ibar hode nofol nomazor bái asé ki, botti de, botti de ya. Zettún maze ze bandattún nofol nomazor zettún maze sóab faibo, di bade fallar kera uzu gori bade, Allah Rahmanur Rahim banda ibare jonnotor bái fara goribo, foro alhamdulillah. Ó Allar banda, fottek masor foroz nomaz zettún maze Allaye maf dibo, ze bandar ibadotor maze nofol nomaz fa no zaibo, nofol nomaz fa no zaibo. Tor foroz nomaz maitté de ere zodi homi zagói, mane, tui zodi duniyait táki zodi nofol nomaz zodi no foros de tákile, foroz nomazor botti dibilla tui nofol nomazor ibadot hontú faibi, kini hoó de na ya? Hé? Nofol nomaz foro né mosjidor maze? Nomaz iba foro né de? Kobordar, nofol nomaz no cúriba. Macá Allah, baz mosjidot dahá de, "Ki aiyó?" Hóde aiyó, hóde nofol nomaz kurbani do. Hóde náki no hóde? Hóde talimot boiyó. Talimot boile hóde 70 rakát nofol nomaz hon kitabot asé de? Allaye hoiyé niki? Talimot boibo de ín kiyamotor moidanot talimot sóab tin nofol nomaz, foroz nomaz mazé botti dibare kera uri uri uri. Hoiyé né hono de? Nomaz hoiyé né hono? Háir, cúkuriya. Talim Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolore diyé. Boicce fúinne beci sóab, yián ekkán bála amol. Mogor nofol nomazor kurbani diyóre ki no goijjó? Nomaz ki no goijjó de? Talim no goijjó. Kiyamotor moidanot, ó banda, tui talim no fúne sóab fúni kini botti de, ín no hoibo, ki hoibo de? Ó banda, tore mottún jannat jahannamot dito mone no hoór. Ó Abdur Rohim, tui duniyar mazé nofol nomaz foijjós de, nofol ibadot goijjós de. Ei mikkine foroz nomazor ekkine botti de, ekkine kera uzu gor, tore more jannatot, tore mottún jannatot diya foribó. Ó Allar banda, hé Allah tabaraka wa taala Kuran Corifor mazé formadde 82 zagar mazé nomazor dak diye, ho zagat de? 82 zagat, aqimus salat, aqimus salat. Nomazor hotá 82 bar dak maijje. Ruzar hotá emmottá hoile, zakator hotá emmottá hoile, onnainno hotá emmottá hoile, nomazor hotá 82 bar dak maijje, dak maijje. Kiyá? Kal kiyamotor moidanor mazé mor bandattún beci lagibo de, cis lagibo de, cis ya. Beci dorhari jinis de tolla. Hé tolla. Edda hoto ekkán ekkán hoi. Ekkuare nomazor laine zali goi, un hara felaiyum. Alhamdulillah, juwan ól, forodar ma boin ól. Azan dile, forodar ma boin ól, góror mazé nomaz foribálla toiyar gorim boi, morot ól, incállah, toi kiyamotor din mosjidot zai nomaz fori faijjum naki no faijjum de? Há. Ebar fua ól, juwan ól, zitarattú baf ma asé, mane, hítara nizor baf mar naformani beci gorer. Duniyai hone deháiye yián? Hone deháiye de? Há. Hé tolla Allah tabaraka wa taala Kuran Corifor mazé formar, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó juwan ól, Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, zitarattún mazé ma baf asé, tarattún mazé din asé, duniya asé, ahérat duniya asé, tor alhamdulillah. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam zomanat sahabaye keram ól beggún dola ói baade tor mazé talim der. Allar nobi zettót mazé ma bafor sombonde zettót mazé sahabaye keram ókkolore hoór, hé torot mazé sahabaye keram ókkol duno sógor mazé bela zar zar haner, zar zar haner. Ó Rosul, córoর obostár mazé ma furai giyói, baf furai giyói. Ehón tui Rosule ma bafor hotá hoódde, tui forda bari zaito sar, forda fai zaito sar ya. Ó Rosul, baf ma to harai félaiyi. Allar nobi formadde, ó mor sahabaye keram ól, mane, Allaye hoiyé de né Kuran Corifor mazé, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allar foroz adai gorónor uore, fura gorónor uore ma bafore hésari goitto hoiyé de Allaye. Né? Sahabaye keram ókkol zettót mazé haner, hé tonor mazé Allar poigambor sahaba no hanis. Mane, tottú mayo nai, baf nai diri, mayo hárai félaiyós, baf hárai félaiyós diri. Mane, tor ma bafolla fottek nomazor mazé fañs bar, fañs bar tor ma bafolla dua goribi. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, More cé obostár mazé hone rahám gor, mor ma baforé ze obostár mazé mui hári no faijjílum. Mane, nerat accílum. En cítor mousumor mazé mor maye en buhor loi accíl de. Mane, ketab mazé mutite mutite suruikka buzai felaitam, bizai felaitam. Ar nizor maye mane tan faile biza ketabe dur gorí mela mari bade, fuana ketabe bade buhor loille mane ne. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam de, ó mor sáhabaye keram, sáhabaye keram ókkole sual gore, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma baf to duizon, ma uggwá, baf uggwá, Rosul, foinalla bafottún beci muhabbot ne mattún beci muhabbot, ekkene boyan goró sai, boyan goró sai. Hé duniyar mazé Allar nobi formadde, ó mor sáhabaye keram, bafottú bara óde muhabbot, mattú óde cót guna beci muhabbot goró, alhamdulillah. Foinattún kessú óile bafe bordac gorí fare, maye óde bordac gorí no fare, bordac gorí no fare. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam zobanar dor uggwá jolil kodor sáhaba accíl, zibar nam óilde Hozrot Alkama radiyallahu taala anhu. Beci nami boro sáhabi accíl ibá. Duniyattú intikal formai zargói, sokorote ottu ai hoóite ai. Utto cíkare guri no bade sáhabaye keram boro sáhaba ottún boi bade kalma tolkin der, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manúic uggwá mori zale goi, sairó dahottú, cída hottú be kalma córif fore naki no fore? Hé, endilla zettún mani sáhabi duniyattú fura zargói. Sáhabaye keram sairó dahottún boi bade kalma córif forar, mogor zubanottú kalma córif no nele, no nele ya. Ahér last amai foóñisse goi. Hé tuwán mazé ek sáhabi hoódde, ó Hozrot Belal Háboci, engori boi táile gom ne, ettór jolil kodor sáhaba ibá zodi kalma córif zubanottú no nele duniyattú fura zale goi, are bor ekkán cekayot óibo, cekayot óibo, ar joldi zo. Amar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam hoddúr zabe ke goi zagoiya. Zeddúr lokko ekgor mazé Allar poigambore hálot buzai bade kini joldi gori dahaliya no goi, dahaliya no goiya. Hozrot Belal Háboci radiyallahu taala anhu dóri dóri zai bade Allar poigambore dorbar zai hoiye, "Assalatu, assalamu alaika ya Rasulallah." Ó Allar poigambor, ar keén goittam, keén goittam, Allar poigambore fusár gorer. Ó Belal Háboci, tui engori hanor kiyá? Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, onor hode sáhabi Hozrot Alkama duniyattún fura zar goi de no ne, fura zar goi de no ne ya? Hé? Ehón adde sakaratul mawt adde ahéri wokto asé, ya Rasul, añára keén goittam, engori kalma córif foredde, zubanottún kalma córif no nele. Aha, rahmate du alam, sorkare Madina, tajdare Madina, Rasul Arobi sallallahu alaihi wasallam, ha. E hotá fúno fati fati Allar banda fal mari mari aibar goi, aibar goi. Aiba de bore Hozrot Alkama radiyallahu taala anhur cítanottún boi bade Allar nobir fañs zubane kalma córif forar, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allar poigambore fañs zubane Alkamare kalma córif forar de, kalma córif no nele, no nele. Allar poigambor hoó de ibá ki obosta? Hoó de ere hono bettat fare. Allar poigambor hoó de sáhabaye keram ókkol fusár gorer. Ó mor sáhabaye keram ókkol, Alkama to duniyait hon asé? Sáhabaye keram ókkole juwab der, ya Rasulallah, Alkamattún duniyar mazé kiyó nai, kiyó nai, forohale baf mara giyé. Ehón uggwá bura amma zan asé, amma zan asé, amma zan ibá hore, górot asé re, ó Rosul, górot nai, hoó de hore, ó farar matár mazé ekkán zukuri bacar mazé zindigi gorer, zindigi gorer, ya. Hé turon mazé Allar poigambore to Rosul ibá, hé? شفیع البرایا ہمارا نبی جی، آسیوں کا سہارا ہمارا نبی جی۔ Tamam moidane maácoror gunágar ókkolore cúfaris goríya nobi, foro alhamdulillah. Ibá kiyá hoi no faribó. Ó Allar banda, etún maze Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam diya, ó mor sáhabaye keram ól, hoóde tui zoldi do, zoldi do, Alkamar mare kine tui kine dahái ano goi, dahái ano goi. Hazrote Belal rodiyallahu taala anhu, ó Belal Habashi rodiyallahu taala anhu, tui kine zoldi zai Alkamar mare kine zoldi dahái ano goi, dahái ano goi. Añí Rosule dahár gori hoiyo, dahár gori hoiyo. Hazrote Belal rodiyallahu taala anhu duri duri zai bade, Hazrote Alkama rodiyallahu taala anhu mazanor góror dorozat zai bade, "الصلاة والسلام عليك يا أهل البيت." Salam donor fúañti fúañti Hazrote Alkamar maye holla tari saádde, mane Rosulor sáhabi Hazrote Belal rodiyallahu taala anhure dekér, dekér. Ó Alkamar ma, one zoldi gorí aiyó, zoldi gorí aiyó. Hoóde kiyá, tuáñr fua Alkama de ettún fura gorí de one, one tuáñr hoóde fua góror maze Allar nobi Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam cítattún boi táikke, boi táikke, onore ekkíni zoldi gorí zaito hoiye, zaito hoiye. Há, hé tuáñr nobi Alkamar maye, ó Allah, aijja 80 bosór biyá giyé, more honódin Allar foigambor dahái de nái. Aijja kiyólla dahér, en hoi bare buriye dóra dóra lori ator loi bade, mane aste aste gore añcú bejje, aste aste añcú bejje. Góror dorozar muúntu aiccé, no góler. Allar nobi dhak marer, "Ó Alkamar ma, tui góror maze zoldi gori zai, tuáñr fua de ahéri wokto aiyé goi." Aiyér no aiyér, gólon no gólon. Tuáñre añí Rosule hoódde mane zoldi gori aibálla. Aha, Hazrote Alkama rodiyallahu taala anhu zai bade hál mari uri Rosulor dagottún mare cítattún boicce, boicce, Allar foigambor hoór, "Ó Alkamar ma, añár Rosulottún lamba cúra hoibar honókkán gunjaic nái, tuáñre hoóde no hoóir." Añí Rosulor zubane hoóidde, tuáñr fua Alkamare kini tui Rosulor muúntu awwal ahér maf gorí do, maf gorí do ya. No mate. E saat bade abar dhak mare, "Ó Alkamar ma, tui no fúnor niki? Tuáñr fuare kini awwal ahér maf gorí do hoóidde no fúnor niki?" No mate. Gom gorí hiyal gorí saádde, ó Allar banda, Alkama rodiyallahu taala anhu sukóttun bare dugusan, duno sukór faní bare belai zar zar hána cúru ói giya, cúru ói giya. Hé dunan maze ettún Allar foigambor hoór, "Ó Alkama, ó dile mati bani giye, mui tuáñr hono hotá buzar no loi." No mate. Allar foigambore guccá gorí dhak marer, "Ó mor sáhabaye keram, tuáñra zoldi aiyó, zoldi aiyó." Ehóde Alkamar maye ehóde fuare maf gorí no der. Duniyattún kolma fora zaibo goi. Kolma fora zaibo, tor hoboror maze Allah jahannamor óile zola cúru dóribo. Tuáñra no dekíba, añí no dekíyum, maye no dekíbo. Ehón ki goríba? Dagua hodún dora gorí óil zalo. Añí dekíban, Alkamar maye dekíban, tuáñra dekíban, ki duniyar óil zalo kini fura dekíle behétor óibo. Allar nobi hone hotá fúno fúnti fúnti sáhabaye keram ókkol hál mari lagi bade hone óintun zalibóre toiyar ói giyói, zettún maze óinor silha do do, zettún maze ór mikká urer. Sáhabaye keram ókkol bore górot gole, "Ya Rosulallah, de óin hode tes óiye, hode zoldi ai, tinnúa manúic ai." Ekzon matattún dór, ar ekzon hode sirottún át golai de, ar ekzon théngottún dór. Ó Allar banda, sáhaba uggwá bore one, uggwá sáhabi bore one matattún giyé, ar uggwá bore cítantu, ar uggwá bore mazottún aiccé. Zettún maze matattún mata loi dóijje, Mazor uggwá ettol mazé sirif fot nettún hát golai diyé. Théngottún asé de, théng dun ettún sibi dóijje, zettót mazé carattún tuler. Maye boro bek gorí hañdi uiththé, hañdi uiththé. Ó Allar foigambor, hádem mar holiza de reza reza ói giyói, reza reza ói giyói. Mar fuaye de bouwor hotá dóri, mane, mare beci zala fura goittó, zala fura goittó ya. Ar Rosul, mare tui tinbar, tinbar dak maijjó de, mottún kella zubanottún no aiyér de ne. Ó Rosul, mui zodi ehón siri dahái faittum, mor sinagan, mar fua Alkamaye de sel maijjé de, sel marer de gotá gín tui Rosule deki bade, zil hore dóri fua duniyattún furai zagói, furai zagói ya. Mar fuaye hotá zoriya de more beci dukko diye, ya Rosul, mui zubanottún ode no neler de ya. Etún mazé maye bek gorí hañdi bade, fuare hámaha fura diye, taijje ballan. Maye dono sógu aní fela zar zar hañdi bade, Rosul, hámaha mor fuare tuáñra fura diye de hoi. Héndole mui Rosule, mui hode Alkamar maye hoór de Rosul, onore hode sakki goillum, Allare gowa banailum. Mane, tui Rosulor monti, tuáñr sáhabaye keramor gowa banai, sakki banai. Mar fua Alkamare de mui hode awwal ahere maf gorí dilum, foro alhamdulillah. Ó Allar banda, mar zubanottún maf gorí dóne, fuañti fuañti honikka cíkaiyo no de kolma corif. Mane, otometik zubanottún bari Alkamar zubanottún kolma corif neli zargói, neli zargói, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane, kolma corif zubanottún foronor fuañti fuañti duniyattú intekal formaiye. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó juwan ól, zitarattú ma baf asé, mane, Allar nobi formadde, mane, zitarattú ma baf asé, tuáñra duniyait tákte ma bafore razi gorí jonnotore hamai lo. Ze hono báiye duniyaittún ma bafore naraz gorí aiccé, mane, manúic ibálla gorí, fua ibálla gorí, jahannam mazé honókkan mazé tái nai, tái nai. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam e hádis corif mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الوالدين. Jonnot hobiyan bore ma bafor théngor tole manúic ókkolor, foro alhamdulillah. Allar foigambore formadde, jonnot bore, foila ókkolor bore jonnot ma bafor théngor tole. Uggwá juwan zai Allar nobire hísab diye, "Ó Rosul, añár bafe hoóde añár miras tiras beggún hoóde hári loi félaiye añáttu, tuáñre hísab dilam." Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallame manúic ibáre dahaiye, "Ó folana bái, tuáñr fuaye tuáñlla hísab diye, tuáñlla hísab diye, Rosul ki hísab diye? Tuñí bore tuáñr fuar mal doulot beggún bore hári loi felor." Aha, etún mazé bafe duno zogor bore zar zar horer, zar zar horer. Allar nobi fusár gorer, "Tuñí engori hanor kiya, tuáñre tái maillam de no, hono háillam de no, hono ekkán hore ene zobordosti goillam de no. Hone engori añár dorbaror mazé hanor kiya, tuáñre dui foicá kessú háillam de no." Aha, etún mazé de Rosul, mui hínolla hanor de no. Ar ze fuaye tuáñre hísab diya, tuáñre hísab dita aiccé Rosul, e fua hoóde hone mui beci duk gorí felaiyum, beci duk gorí felaiyum diya. Keéngorí felaiyum diya? Ó Rosul, fua ibá ei boiccór mazé híbar ma hoóde fua tar ma intekal formaiye. Idi óiye, ma óiye mori giyói. Endilla fuain faraite ekka ekka dunu beci duk de. Ó Rosul, e fua óiye de óiye de ma óiye mara giyé Rosul, fua ibar hoóde mui fua ibálla gúm zai no farom. Aha. Raitor nici táile hoóde boi táka foittó né, fua ibá loi hoóde bicí duk faiyóre dor goijjóm de fua ibá. Maa sára fua uggúa zodi bafe farat de dógile ekka ekka dóri bicí duk óibo. Ó Rosul, mui hoóde kessulla hán modde no ói. Ae fua, ói baade maa zettún mori giyói, mui bicí duk gorí falaiyum de fut. Aziya fua ibá one, one duwa dor óiye gorí, fucá gorí bicí óiye gorí. One, tui Rosulor dorbaror maze keéngorí one insáf dito aái failló, insáf dito aái failló ya. Sóro hale fua ibáre keéngorí falaiyum de yián. Mor fua ibáttu ekka ekka diya maze ekkene fani monot kiyá no óil de yián hoibá de. Mui hoóde beca beci sinta gorí hana modde, sinta gorí hana modde ya. Hé tulan maze jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam fua ibáre dahaiye, e juwan fua ikká, kiyá? Ibá tor ki? Hoóde tor mor baf. Añí Rosulor baf zubane amar. Ibá tor baf. Tui zedún niki don sompotti yián kiyamot bor foijjonto tui dóra goribi, hamaibi, eggún beggún tor bafor for, alhamdulillah. Yahá tok ki tuiyo de tor bafor for, alhamdulillah. Mui Rosulor pak zubane hoódde, tui zedún don sompotti zubaiyós, hamaibi beggún tor bafor. Mane, yahá tok ki tuiyo de tor bafor. Baf táile fuain ókkole miras fane hono de? Fane hono? No fa. Ó juwan ól, héndilla bicí bicí fuain ókkol maa bafor naformani goredde de asé, fuainottún foicá óiye, bafore dhikká lazi mari raikké, asé náki nai de? Bafottún mone hoódde ekkela sá, ella, nizor fuain ókkole sá, dóno dóibare sá. Tor bafottú mone no hoónne sá, ella, etto, mane, ze hon maze ekkán 50 tiya nai. Tui fute házar házar kuthi kuthi cókori ókkol gorór. Ó juwan, honodin ekkán 500 tiya ne, ekkán 1000 tiya tor bafe zebot gorai dise na tui? Mane, tor ma góror maze boi táikke, bura ma. Ar ze maye tore eddin ela dun no dite tui mori zati goi de fun no ne. Mane, rastattú aibár maze tor bibilla ene etto dor dor buskani góror bútore gorai dodde, gorai dodde ane. Ine tore honokkán faida no dibo. Mane, inor dua loi tui honokkán kessú óit no faribi. Ar tor bura ma boi táikke de, bura baf boi táikke de, mane, rastattú aibár maze gosá háibar gusá maze kusán maze dibi. Ar tor ma bafe ki dua goribo hoit faro ni? Ó Allah, mor fuattún córo hale mor fuare añí halaiyum de, mor fuattún mone goitte falla na diya. Allah re, mor fuar hoóde ne, mor sul zeto heto mor fuare hayat barai dis for, alhamdulillah. Mor sul zeto mor fuar hayat ó lamba gori dis. Ma bafottú fuainolla hát tuli dua gora no fore. Mor fuare tui engor gor, engor, engor, kessú gora no fore. Allar banda ma bafor zubane hoór sáte sáte Allah tabarak wa taala forda sára ore kobul gori fele, for alhamdulillah. Ó juwan ól, zitarattú duniyar maze ma baf asé, tuáñra duniyat táite ma baf dunóre razi gori bade jonnotore hamailo. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الوالدين. Jonnot bore ma baf buzurgor théngor tole bore, morot buzurgor jonnot bore Allah tabarak wa taala bore raikké, for alhamdulillah. Maiyafuain jonnot de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام السيدين. Maiyafuain jonnot de cúamir bore théngor tole, for alhamdulillah. Maiyafuain jonnot hoibe? Cúamir théngor tole. Maiyafua uggwá zetodin borot táke, hétodin bafe, ma bafe maiyafuar fúddari solai faribo de. Ze tarikká horot de félaiba, hé tarikká zodi tui zodi maiyafuar dabi goró, hókumot sora tuáñr na banai óibo. Baáz mace zel fuain bon gorí féle, hoóde no zais ar, suna fundi fara no dile zais, no dile no zais. Hoóne náki no buzé? Endilla behaya ham no goijjó. Kuttare diye dilo, cúore dile de, agottú diye de mane. Mane, óti tinna sagol fuali mori zagói. Na hoccón suor fani, ere ziba bon gorí raikké. Endilla ham no goijjó. Mane, tuáñr hono hoddari no colibo, ze tar icca befar óiyo, hé tar icca tuáñr hókumot no colibo. Allar nobi janabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, mane, ó maiyafuainor jamaat ól, mane, tuáñra jonnot óile, hoóde tuáñra cúamir théngot tole. Ei Allar woli Maulana Thanvi rahmatullah alaih ekkán gótona lekér kitabot, zián wakiya niki Cék Fozluddin Attar rahmatullah alaih. Zibáye Fondanama buli, Fondanama hoóde kitab de, Moulovi Fondanama mazé fora. Ibá uggwá kitab Fondanama ibáye, ei manúic ibáye, Allar woli ibáye, mane ibáye leikké de kitab ibá. Ibá keéngorí Allar woli bonillo? Añárar fuain fuain fonnát madarasat zaibar cómot mazé maa bafe gorai dibo náki no dibo? Dibo. Cék Fozluddin Attar rahmatullah alaihir baf bore sara hale mara giyé. Maye azzuri fuare fonnát golai diyé, madarasat golai diyé. 12 bosór fonná foijjé, ho bosór de? 12 bosór. 12 bosór foille ki óibo? No matiba ki óibo de? Moulovi. E fua madarasat zai baade Allar banda 12 bosór fonná foijjé. 12 bosór fonná fori baade gattí uwá loi góror mazé ai, góror dorozat mare salam der, "Assalamu alaikum ya ummi." Ma oular bútore accíl. Maye oulattú táibar dak der de, "Ó fut, tor fonná fora thík no, tui abar fonná fori agói, fonná fori agói." Ó Allar banda, keén fattójja dilwala ma. 12 bosór zodi uggwá fuaye mar cehera no deké, maye zodi fuar cehera no deké tóile ekka ekka fut gorí mane beci bútore ki holaya. 12 bosór foijjonto fonná fori baade maye bóle fuar cehera saibálla bóle toiyar no. Aha, keén fattójja dilwala ma, maye juab der de, "Ó fut, fonná fori agói." Á fuaye bout hótun garat goré háli háli. Ó Allah, mui fonná foitto zaiyum ri, mor maye kini, more kini saito, mor mare kini mui deki dim todo. Mane, beci azzu lager en hoi baade bout hótun fuaye haindil, mogor mar hono hóbor nai. Á fuaye gattí uwá loi baade abar gore madarasat zaibar bóli goya. Ustade udar gore ki de ura? Ehón noni tui fonná fori tui geli de, háliya, aijja kiyólla aiccós, huzur? Mor fonná fora bóle thík no, hone hoiyé de, hoóde añárar ma zane. Hoóde ói niki, hoóde abar for. Ó Allar banda, abar cúru tila de abar 12 bosór foijjé, ho 12 óiye de ya? No mato kiyá, ho 12? Dui 12 ho bosór? 24 bosór fonná foijjé. 24 bosór fonná fori baade, dui mottoba loi baade, gattí uwá loi baade abar góror dorozat foóñitte goi, góror dorozat fati fati mare salam der, "Assalamu alaikum ya ummi." Ó Allar banda, fuar salamor juab fúnonor sáte sáte maye abar juab der de, "Ó fut, tor fonná fora thík no, tui abar fonná fori agói." Ó Allar banda, 24 bosór foijjonto zodi fua uggwá óile de uggwá masum bacca zodi mare no deké de tóile, fua ibáttun ekka ekka malla fet foribo naki fet no foribo kini honaya. Fuaye bout hótun háni háni baade ha, duno sor kubani fela zar háni háni, gattí abar hánole abar madrasat zaibar goille goi, madrasat zai goille goya. Ustade fusár gorer, "Ó futuinna, kere ora tore dui motto dui motto farok goillam. Mane, Tui górot zai baade wafes aiyós de ki mani? Hé dunot mazé de zor ustadji, añár honna borabore thík no, borabore kabil no. Hóde óile ki? Hone hoiyé de, Hóda maizane hoiyé de, ustade bole, ma baf hóde hoiyé de, zaire Hóda. Hóde, accá, thík asé, abar hoó. Ó Allar banda, abar cúru tule diya, abar 12 bosór baijjé, abar 12 bosór baijjé, hobar óiye de. Tin 12 ho bosór? 36 bosór fonna foijjé, fonna fori baade. Aha, en ar luwari boni giyé de. Asmanor tara beggún goni fare, zominor baluyo goni fare. Hé gas, Allar hókume tui bañc ói zagói, bañc ói zagói. E miri, Allar hókume fattór boni zagói, fattór boni zagói. En Allar woli dustó boni giyói. E 26 bosór fonna fori baade, ustade céñ mari baade ki de sal di godro futna to tuan foribar. Tui kamiyab óiyos, tolla dua goillám. Hén hoi baade Allar banda zettót mazé one ustade ijazot di baade farik gorí zettót mazé górot aiyér. Fua beci kúci ói aiyér. Hóde ha, ei mottot añár mare dekí mallam. Beci kúci gorí baade gattí bá hanolla aiyér. Aite aite góror dorozat foóñse goi, góror dorozar mazé gattí bairi baade mare salam de. Assalamu alaikum ya ummi. Ó Allar banda, salam denor sáte sáte góror doroza beggún bole thappar bole asimbit kúli giyé de, for alhamdulillah. Doroza bon accíl de, doroza beggún honikka kúli di diyé no. Salamor fúañti fúañti dhai dhai zettót mazé doroza beggún kúli giyé goi. Maye duñri ai baade fuare bakkor gorí sibi dóijje, sibi dóijje. Ó fut, tui hoóde kabil óiyos. Mane, tui Allar woli boinnos. Tolla hoóde, ya hoóde, mar hoóde, dorottún dua aiyér, tolla beci dua gora zar. Mane, maye bore fuare fuañer, fuaye bore mare fuañer. Aha, fuaye fusar gore, "Amma jan," hóde, "mui aziya foila 12 bosór fore aiccúm de, more tui cehera kiyá no dahós?" Ó fut, tore keéngorí cehera dahaitum mui? Tui zodi mor cehera dehós de tóile, mane, tor muhabbot gore mottú goli zaibo goi, mottú tor muhabbot goli zaibo goi. Tottún ziyán Allar hóde elóm zodi hásil goriba, tui hásil gori no faribi, hásil gori no faribi. Ar 12 bosór fore aiccúm de kiyá no dahó, fut, tore keéngorí cehera dahaitum mui? Mane, tui more zettót mazé sai zaibi goi, mane, tottún bar bar, bar bar mor héyal uribo. Mane, fonna foitto beci mazé molla fet goribo. Mane, ya zettót tore dahár edom saf gorí mor cehera zettót mazé tottún de házi zaibi goi. Ziyán hóde elóm hásil goribar okto, tui hóde hásil gori faribi, hásil gori faribi. Hétolla tore cehera no dahóm de. Ó fut, tolla mui beci dua gorí, tui kamiyab óiyos, tui Allar woli boinnos. Mane, maye fuare bát tat di cúndor gorí ratiya boiccé. Fuaye hóde, "Amma jan, mottú ki beci azu táiye?" Hóde ki? Mui fonnát dóile more beci gura. Tui noni more gura obostár mazé fonnát gulai dile, 26 bosór zodi madrasát zodi guzara dilam, mui duniyar muk deikkum né ar? Hóde ki, hóde fut. Accá, cóorar homila de mottú saibálla azu lage. Hóde yián bor hotá né. Hóde saibi goi háli aní di. Hóde en no. Hú, fiyali se matá ar musolman fara nai hóde. Bátor musa uggúa de more bani. Ibá no hóde fiyali se mottí gori, ó doriyar sari bade gura ga gura accá be guri ai sai faram. Hóde ói niki, hóde accá thík asé. Ziyane hozorot dóñr niki uggúa bátor musa fuare bani di. Hóilla gori zargoi. Fiyali se mottí bade zai. Undi rasta loi hári, hári, hári aiyér. Sai, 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 sai aiyér. Doratte, honodin no dekí diba. Thík duijja gorom. Bodoar dile dúr aiccé. Fanir tiral laiggé de gore zilettún neraye. Doriyar saliye duna fani, mutura fani, sefora nafar. Ó Allah, yá to ek gilas fani aiyé tumi dóito ho. Hén hoi baade besara fani hái no fari. Dóñr bicca uggúa dóñr bot gas hái, ami ke gas uggúa hái, ore gas tara cíyar boccí. Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi bóle tánda tánda boiyar far sabar mazé boicce, sukor ari ari gúmaiyér. Atikka bóle uggwá tutar zak ai, jum gorí gorí bot gasor uore boicce. Tutar zak tuñí sino de, bura buri ókkole, ín zak bani bani táke bóle age. Añára dekílam ín. Aiyóre jum gorí ettór mazé boicce, ín mate boi boicce. Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi bóle mikká bóle saádde uggwá tutar zak. Ó baf bái, edún hone tutar zak na, hóde Allar hukum, ín hóde fori fori mori zaito goi. Zubanottú hoi no fare, dur dur gorí beki mori giyé. Ó Allah, ibá ki mamala? Aste aste goyat tori zai, saádde beggún mori giyé. Edún zan ken mari félai de Allah. Hóde gom no óibo. Ó Allah, hóde mor hukume no fai kore zinda gorí do. Hóibar fúañti fúañti cúp cúp beggún uri giyé. Foro alhamdulillah. Allar woli ókkol hoi naki no mare de? Yíñottú uri bátor mosola loi ente hañsa hañsa aibár goi. Faní tiyar laiggé de. Dile dun nelai. Faní honikka hái na ba. Ó Allar banda, zaite zaite ó bátor mator mazé nibir bazar zai foóñse goi. Dóñr uggwá fátkuwar mazé bóle uggwá maiyafua balti loi faní tuler, faní tuler ya. Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi bóle dak maijje, ó hóde musolmanor maiyafua de boin. Tuñí ekkene more ehsáni goró, ehsáni goró, mottú hóde fouga fari zargói. Mor hóde tiracóre faní tiyai mori zaite mor koi hoiye goi. Meherbani gorí tuáñr górot tuáñr ek golac faní hábo, faní hábo ya. Tuáñr baltit tuáñr ekkene hóde kaure duk faní hábo. Hé tuáñr mazé maiyafua bóle sismikka firi bare saádde uggwá manúic. Hóde Allar woli kuwalo, hé, buzurg kuwalo, hone hóde de, maiyafua hóde Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi. Allar woli kuwalo, buzurg kuwalo, ín hóde Allar woli buzurg kuwalo ham niki, faikkodún mari félos, zinda goros, abar urai dos, ín hóde Allar woli ókkole gorí de niki, hó baf bái. Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi sukku dór gorí félaiye. Hóde mui ki Allar woli, ibá hóde mottí bar woli. Ín bicí taajub hotá mane. Faik mari diyé de ore boduwa dilor mazé, ibá nibir bazar mazé kengori dekílo. Ó baf bái. Mui ho halas foijjó, ibá hóde 12 halas foijjó, mottí bara. Hóde no. Ibá ratiya ki goré, ki amol goré hóde mottú zana foribo. Maiyafuain nekkar maiyafuain ókkol asé naki nai de? Óda añára kintu dikká no hái, settai gum gura táki de inne. Fóñc, fóñc, fóñc goribo mugor uttú fori. Onti bade fodor uttú goribo, hore Allah, hore billah. Allah hore, Rosul hore, kissú hoi no fare. Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi faní fonna dóri dóri maiyafuar fise fise aiyér. Ó Allar banda, saádde maiyafua górot kelon loi. Gór ekkanot golér goi, gór ekkanot golér goi, ya fanír gór aiyér bade. Abar aiccé, aái bade bóle saádde hátina góror mazé uggwá dór hétta bóle hétta gór gorí gúm zai táikke, gúm zai táikke. Gaar mazé bazu bana. Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi. Ndabe dorozat hot mari mari te táikke, te táikke, maiyafua bóle hór aái bade. Manúic uggwá de táikke, ibá bóle maiyafuar suami. Etto no hát tala setta gor. Mane, honti aiccé hon hoibo. E funan mare maiyafua ibade to hát da hát da ibade. Ó mor muhabbotor sordar. Ó mor sordar. Hóde uggwá sail aiccé manúic. Hóde mottú ek golac faní tuler, mui hóde faní di farim né, tui ki ijazot diba né? Bout durottú dómol fúni há há gorí óde mor fite faní kuli de aiccé. Mui hoóde, ya Rabbi, ere gole faní di farim né ki hoó na? Edún mazé Cámi hoódde de, bukalore hoóde ki, tiracíre hoóde faní diya foré, bukalore hoóde hána diya foré, nengore bostro diya foré, ín bura buri hoóde fúinlam. Faní don bore sóab kine dile de asé na ya. Ó furan gorór maiyafuain, ek goloc faní dibálla gorí zodi cúamittú ejazot lodde tákile, mane, cúamir loi zindigi goródde maiyafuain, cúamiye duk danda gorí dola goijjé de manúic mottí ól, mane, keñro kura ziyán niki dola goijjé, yián tuáñra bela ejazote cúami hoi no fare fán, oinno maincóre lal nosot gorí félodde, ín beca beci dera óibo, beca beci dera óibo ya. Cúami hoi no fare fán, maincóre de félor, nuksan gorí félor. Mane, aró hoilé algaiyé din niki? Añí cúddor baforé di diri. Añí cúddor baforé di diri. Kinna hoó naki no hoó de? Ó maiyafuain, jamaat, kal kiyamotor moidan. Ismara hát bari bari tiya hoibo de re. Mane, e cúamir bela ejazote tui tor baforé no hois, tor cúddor baforé no hois. Ze honiccáre e cúamir hoi no fare fán dodde dóire, tottún Allar monti zara zara hisab diya foribo, hisab diya foribo ya. Ek goloc faní dibálla foijjonto Cék Hosne Attar rahmatullah alaihir cúamittún ejazot lor. Cúamiye ejazot diyé, hoóde dire de, hoói babettún ejazot diyé. Fanír goloc ibá loi bade Cék Hosne Attar rahmatullah alaihir faní raiccé der boi. Cék Hosne Attar rahmatullah faní no há, faní no há bóle, maiyafua guccá ói giyói. Ó juwan, tui none faní magi magi mor dorbaror mazé aiccós de faní háibálla hoi. Ehón faní domodde de faní no hór ki, amare kini boyan goró, boyan goró. Faní kiyólla no hór de tui? Tui none faní háibálla ar fisi fisi gorót aiccó de. Faní kiyá no hór? Ó bái, mui faní no hám, faní no hám. Kiyá? Mottú ekkán sual asé, sual yíanor zodi juab de de tóile, tóile faní hám, noóile faní no hám. Hóde ki sual? Hóde hámaha tui hoibá né? Hóde hoi. Zodi hoilé faní hám, noóile no hám. Maiyafuain hóde beci rahám wala maiyafuain. Dil beci norom tarár. Maiyafuain añti eddúr afat laittá. Añti hoddúr de? Añti eddúr, dil norom. Kessú hoilé beñt beñt háneyo, honókkan hotá hoilé rakí no fare. Guruk garuk, guruk garuk goré. Feror bútore nuaré de goré ki? Fán ekkiri galot diba de, utarot zaibo. Hasi hasi ham óiye. Hoiba lage. Hotá yó rakí no fare, añti yó laittá, dil norom. Ei Cék Hosne Attar rahmatullah alaihir zettún faní no háibo, ere afsus, hóde manúic keddúr durot tiya besa faní no háibo hon, hóde fanír goloc óiye, hóde fúno argán. Ó folana hóde manúic, hóde ki sual goródde? Añí Bodor dinor mazé faik kudún mari félai de. Ziyada goijjé tui keéngorí hoór de more yían hoó. Yían zodi hoós mui faní hái no. Fanír goloc óiye baade hóde boiyó, añí hoi. Ek tarík hóde añí góror bútor ó boi táikki, neyi táikki de hóde añár cúami hóde ya. Zuma yó nai tattú, Lailatul Kodor ó nai, Idor nomaz ó nai, tók de fañs ottó nomaz táibo. Tóu foijjonto ibá hóde mor sordar, hóde ki de ibá ki de, maiyafua hóde mor sordar. Kal kiyamotor moidanor mazé uiddaga fori táikke de hóde, tar hóde bena ejazote mui hóde ki maiyafua jonnotot zai no farim, jonnotot zai no farim ya. Ar taríkka hontú aiccé hoi no, hóde mottú ek goloc faní maijjé. Buzó modde ki hóde nicá hái aiccé falla. Añí fanir gobes loi aite aite hoóde gúmot fori giyói, hoóde nicár obostár mazé gúmot fori giyói, faní dit no fari. Fanir goloc íba átot loi baade, añí cítalottu hoóde goloc loi hoóde boi accílam, tiyai accílam. Kiyá? Adikká tan fare faní hoóin hoilé mui taratori gal. Hátor mazé hoóde taratori goloc dit farum na. Abar dóri faní loi to zana fore na. Raitor nicín mazé one faní kujjí de, cár baade one aite aite hoóde fanir goloc loi gúmot fori giyói goi. Añí fanir goloc loi hoóde dahottú tiyai accílam. Ó buzurg sáb, ek kotiyar mazé muhzine fuañitte Allahu Akbar azan diye, azan diye. Cúamir hókum ekka ekka mane beci mane de. Ek goloc faní loi, ek kutiya decór baade loi fozoror azan de hán tiyai dekí hoódde. Cúamir ettún mazé foór faitte suk fakaiyé sáf de, nizor bibire fanir goloc uggúa átot tiyat, kire babbái. En andare fore tuáñr hátor mazé íba ki? Ó mor muhábbotor cúami, goto háliya rati cárottor mazé mottún fanir goloc faggila de, fanir goloc faggila de, fanir goloc íbare mor hátor mazé dehór de. Allahu Akbar. Gura rait bór ken tui ek goloc faní loiyóre mor cítanottún tiyai táikko tui. Ó cúami, ó mor adoror cúami, tui gúmottí tan faile tan fanor fáñti fáñti mottún faní kúzile dóri faní laga no foriban, tuáñr hátor mazé dit faro fán. Mane, zodi faní dóri no dóri tákile, tuáñr dil zodi hosa de tákile, kal kiyamotor moidanor mazé more cúamir nahárman maiyafuar bútore golai golai more jahannamot golai dibo, jahannamot golai dibo. Ó Allar banda, cúamittún hondilla laiggíl hoi no fari. Maiyafua hoóde mor cúamittún hondilla hoóde laiggíl hoi no fari. Atikka more hoóde tani loi nizor kulot bua gorai baade hoóde masottún hát duniyan tuli baade hoóde Allattún dua goijjé, dua goijjé. Ó Allah, ahkamul hakimin, arcor malik. Mor bibi uare hoóde endilla ekkán ciz bocciz gor, híra suk bocciz gor, híra suk. Ze suk karile tamam duniyar kuna boguna beggún aina zen deké dahá zaban, yián ikkine hoóde duniyait táde mor bibire bocciz gor, foro alhamdulillah. Focím mikká sai suk kaille, focím mikká ki soledde beggún dahá zaban, uittor mikká suk kaille beggún dahá zaban, focím mikká suk kari saile beggún dahá zaban. E ciz ikkine ó Allah, mor bibi uare ikkine bocciz gor, bocciz gor. Ó buzurg sáb, ze tarikot mor cúami molla dua goijjé, one Allah tabarak wa taala kengori kobul goijjé hoi no farom. Hé tarikot lati mui doin mikká suk kaille, doin mikká ki soledde ze dure rokomer suge dahá za, suge dahá za, foro alhamdulillah. Ó buzurg sáb, tui boda dile obostánor mazé one faik kudum ziyada gori urai dodde. Mora faik kudum urai dodde, mui hoóde suk kari dehám de, tui faik kudum urai dodde deikkum, foro alhamdulillah. Ken lage? Aziya nize faiyé de uggwá cúami, ibare na kodori goródde, ó maiyafuain jamaat ól, kal kiyamotor moidanor mazé e cúami ibar belai de tui jonnotot zai no fariba, jonnotot zai no fariba. Fán bori háite háite ettór óiye deri. Óite saikká maitté maitté besara nola tetti óiye. Óite moitte sar. Górot aile, dorozat aile, geggera gom marile. Besara tók de bát háibo, górot gólibo. Mane, eén geggera cúdulli, mane, besara raitbór dinbór saikká maitté maitté baigor bór fosol óite óite. Nola tola ettú ciyón ói giyói. E tai kengor gorom mazé hái. Mane tella fita mari mari. Mane cúami ó aile zubanor cánti óite kela no goródde. Duniyat táki jahannamot tikot kini lor, kini lor. Ó maiyafuain jamaat, tor cúami zodi sena hottá óileyo, saikká mari óileyo, bayan dise óileyo, mane hala óite óite mane dikká tor balor dikká hala óileyo, Allar nobi formadde, "Ó maiyafuain, ibá tor cúnar tas, cúnar tas. Mane, ibár berai ze tui jonnotot zai no faribi, te zetún ejazot no de etodin. Ibáre ki loi berai surai zindigi gorí, imanor sáte ki moribálla kucíc gor, kucíc gor." Hétolla Allah tabaraka wa taala Kuran pakor maze hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Mane, morotfuain maiyafuainor uottún morotfuainore Allaye ore sordar banai diyum, sordar banai diyum. Berabiri hoijja diyé Rosulor dorbaror maze isab diyé. Ya Rosulallah, hóde Ackami, hóde more en marana maillo de, hóde hoó maijje, hóde tinna maijje. Allar nobi hóde itara sairgua maijje, tinna marbo. Har fáisala de? Hone fáisala goijjé de? Allar foigambore, tará hoó maijje, tinna maijje, tinna marbo. En dura dura de matá hor félai. Moggor fuare more hóde ki hom gorí maijje né, itara hóde ki fare mare. Maitto zadde. Hétun maze Allah tabaraka wa taala Kuran Córif ayat nazil gorer. Jibril Amine ki hoór? "الرجال قوامون على النساء." Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala Kuran Córif nazil gorer. Maiyafuainor uottún bole morotfuainore sordar banai diye, sordar banai diye. Ehón maiyafuare dak diye, hóde, "Ó mor sare maiyafua, duñri zadde bekkúne daháilo." Duñri zai muúntu óti bare tuáñre Allar nobi dahér. Hóde kiyá? Hóde kiyólla dahón, e maiyafua aiccé abar. E maiyafua, ehón hóde Allah tabaraka wa taala Kuran Córif nazil goijjé. Hóbordar, tui tobbe maribi, ól foijjonto dahái no faribi, ól foijjonto dahái no faribi. Ekkuare ki, abar ekkuare ki gorí félaibe? Golai félaibe. Hétolla hoódde, mane, nekkar maiyafuain ókkol, zitara asé, hítara nizor cúamilla dua goríbo. Bas maiyafuain ókkol nizor cúamilla dua goré. Nomaz fori, "Há Allah, mor cúamir háyat doraz gor, kaferor zulumottí, zalimor zulumottí kini basai lois." Hén hoiyóre dua goré. Mane, Allar nobi formar, ze maiyafuain beci ebadot guzar, nekkar maiyafuain nomaz fore, nomaz fore, ebadot beci gore, Kuran Córif telawot gore, mogor cúamilla dua no gore, dua no gore. Mane, Allar nobi formadde, maiyafuar ebadot Allaye kobul no goribo, kobul no goribo ya. Hoó naki no hoó de, bas maiyafuaine. Hóde tuáñr zoriya hóde, añí hóde kuda mui utai zendigi hóde, añár zoriya tuáñr zoriya hóde. Fucá wala boinno de, bas maiyafuaine hoó naki no hoó de, salak beci óiye de. Hé? Tai boro salak beci óiye de. Maiyafuain salak beci óile kene fanit tade, fanit tade. Kiyót tade de? Fanit tade, hé ne? Put put, put put, put put gore. Buzí faijjó ki maiyafuain salak óiye de. Tai boro salak óiye de, bera boro tuáñ gore óiye de. Mane, ei maiyafuain jamaat ól, cúam thík rakíbi, zodi beha goros, tui yó halas, tor cúami yó halas, tor góror dhon sompotti yó halas. Mane, fordar bútore tákibi. Allahu Akbar, azan dile Allar forozore daim kaim adai goribi. Cúamir bela hukume mon mikká hodom no maribi. Nizor fuain sára beggúnore cúndor gorí falabi. Cúamiye dora goijjé de mal sompotti beggún hefazot goribi, hefazot goribi. Allar nobi formadde, ó maiyafua, tore duniyait táite ane jonnotor basharat de gailam, por alhamdulillah. Hozorot Fatimatuz Zahra rodiyallahu taala anha yián hoói céc gorí diyum. Allar nobir dorbarot zai sual goredde, "Abbajan, kal kiyamotor moidanor maze añí maiyafuar sordar óiyum," buli hoór, hóde óine hóde. Tuáñr ansaror tole hóde jonnoti maiyafuain ókkol beggún hóde tákibo. Zi azzuri fusallor, "Abbajan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añár sordar tole hon hon maiyafuain hóde zaga faibo?" Allar poigambore dahái der. Mane, Ek lombor mazé asé Hozrot Abu Lulu roziyallahu taala anhu bibi, bibi. Nomaz foitto zai de, añára nomaz fori diya, mosjidor mazé. Sáhabaye keram ókkol beggún more nomaz foitto boito. Nomaz fori baade ahéri monajat no gore, gore naki no gore de? Monajat gore. Sáhabaye keram ókkol beggúne monajat gorí, Allar poigambor jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallame ki talim ól dito, ín beggún fúnibilla aggúa boi tákito. Foittó din more uggwá sáhabi nomaz foitto boile tiyaile, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," duwa fire fáñti fáñti cót neli dá ói. Añára asé naki no asé manúic? Zane naki no zane? Cukkurbar zehón zuma foitto zade óre ki, kella maskara goitto zade tora mosjidot. Dui rakát nomaz foitto zagói ni górot fori no fare, no zaiyo mosjidot. Duwa salam firai, hore nomaz, hore sunnot, hore ki, kissú no fore. Zumar honiyot hore hát de? Hore honiyot hore hát? Há, musolman. Hár niyot añárar rakát nomaz? Honiyot hore hát de? Hár niyot añárar rakát, gom gorí mone rakó, há, musolman. Mane, hár niyot añárar rakát nomaz, cukkurbar din goli, ahéri monajat gorí ze bonda nelibo. Allar nobi formadde, kobul óiye de uggwá hoj, uggwá umra, sóab boribar amal nama lekí dibo. Foro alhamdulillah. Tuañ goijjá ókkole bosóre somaze foicá óile Rosulor rozar mazé ek bosóre motto zai faribe. Ar gorib ókkole Allar nobi formadde, macor mazé sair motto hoj gorí faribe. Hó motto de? Sair motto. Jumar din, aziya Islamor boro din, hén hoi, dorhari ham ókkol beggún bad di, jumar nomazor entezar gorí, gusol asol gorí, mane, sorasori tahajjudul usul di, wokte sunnot nofol beggún hár niyot añárar rakát nomaz fori. Jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam durud salam bibi, ahéri monajat gorí ze motto nelibo, ze banda nelibo, mane Allar poigambore formadde, íbar amal namar mazé uggwá hoj kobul óiye de, uggwá hojor hode sóab íbar amal namar lekí dibo, foro alhamdulillah. Accá, hottú edún háji ól aiccé, háji salam motor hode hoj kobul óiye óre. Honóde fúinno no honó de? Nomaz kiya fúinno no honó? Allar nobir pak zubane hoódde, kobul óiye de uggwá hoj, uggwá umra sóab, íbar amal namar mazé lekí diya zaibo. Foro alhamdulillah. Aziya, héndilla nomaz ín, añárattún faiba ari baibar gorí ín foribilla toiyar nai. Héndilla ze honó banda jumar nomaz fori aiba de nizor bafore lot faiye, nizor mare lot faiye, monti loiba de, mone mone en hoi, "Allah re, íba more biyai de baf no ne? More íba beci duk gorí félaiye de ma no ne?" En hoiba de muhabbotor nozor gorí se niki ekbar saibo. Allar nobi formadde, juwan íbar namor mazé uggwá gorí hojor sóab lekí dibo, foro alhamdulillah. Jumar nomaz fori baade nizor bafor monti, ma monti loi muhabbot sare. Íba more duniya dahai baf, íba more dud háwaille ma. En hoi baade se turi roham dile de nize niki saibo, ekbar nozore saibo. Allar poigambore formadde, manúic íbar hore amol namar mazé uggwá kobul óiye de uggwá hojor sóab lekí dibo, foro alhamdulillah. Ei Hozrot Abu Hurairah radiyallahu anhu ore salam dile, ekka salam dile bole, more jannat agi ai zagoi. Hozrot Abu Hurairah sahabi ira buijjó de, more jannat agi bukor bore salam dile ai zagoi. Sahabi ókkole Allar nobire hisab diye, "Ya Rasulallah, fottí din hoiye de sahabi uggwá salam firai, monajat no gorí, one kissú boyan din no fúne, hoiye fottí din zagoi." Allar poigambor hoódde, "Ar din aile more ki dahái diyo." Zuhuror nomaz foitto aiccé, ó Allar banda, salam dine fati fati ettún mazé neli zargoi. Hozrot Umar Faruk radiyallahu anhu makkor gori dóri belaiye, dóri belaiye. Hé hóbordar, hoóde no zais tui. Zai saádde, gom gorí kéyal gorí saádde, Allar nobir sáhabir bútottu Hozrot Abu Lulu rodiyallahu taala anhu. Ze sáhabi ói goi Allar poigambore order goijjé, zai no faribá tui. Nomaz hótom óiye, sáhabi ibáre loi baade Allar nobir montri ore gosé de, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, fottí din manúic ibá salam dile óile zagói, monazat no goré, kessú no goré." Hétun annabe janabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Hozrot Abu Lulu rodiyallahu taala anhu, one salam diyar baade monazat no gorí, talim kessú no fúni baade, kerat wagera no cíki baade tui zogói giya? No mate bóle de. Ó Hozrot Abu Lulu, no mator kiyá? Ekzon manúic buwá kiyá beggún tuáñre kiyá saá de no ne, tui juab kiyá no dor? Erfore abar dam marer, "Ó Hozrot Abu Lulu, tui no mator kiyá?" En hoór fúañti fúañti dunú sókor faní bái zar, zar hora cúru ói de, hora cúru ói de. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, mor hoóde hán gan mazé ki asé? Ekkán mane longi asé, gan mazé babu nai. Há. Kitabot lekédde Allar banda, longi yián mare, fatol óite óite, masir sór dilam mare, fatol ói, fatol ói. Hozrot Abu Lulu radiyallahu taala anhu hoóde, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, mor firan mazé ze ekkán óiyone hoódde gor, longi de gor. E longi yián ar ami abe dui gorotte ekkán longi asé de, ekkán longi asé de, ya." Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, Allahu Akbar, zettór mazé azan de. Mane, uggwá dhoóñr mikká óde gar asé, garor mazé ar bibi óde góli táke. Honikka no deké, bana óde gola asé, óde góli boi táke. Hoorgán kúli óde añáre de, añí hoóde sini no asé, ya Rosulallah. Nomaz fori toratori óde ane zai baade óde hoorgán kúli ar bibire di. Aha, ar bibi óde uri baade hoorgán bini Allar foro fora bai gore, Allar foro fora bai gore. Ain hoór fúañti fúañti ze zon sáhabaye keram ókkol bocé beggúne duno sókor faní bele zar zar hane, zar zar hana cúru ói giya. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, mor sáhabir bútottu goribe zindigi goredde hono sáhabi to sóke no dekér. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añáttu beci arzu lage, omuk talim fúnibálla, monazat goríbálla. Añí zodi hétun boi táki de óito gele, mane, ar bibi uwá nomaz fore hoza ói zaibo goi, nomaz hoza ói zaibo goi, ya, mane, toratori nomaz hoza no fán, toratori zai baade hoorgán ar bibire dile, ar bibiye fini baade hoóde Allar foro fora bai gorai, garor bútore boi táki, boi táki, ya. Ó Allar banda, de bandi. Sáhabaye keram ókkole keéngorí goribe zindigi goijjé de, foijjonto nomaz fore cúijje de náki no cúre ki no naya. Hé tulan mazé sáhabaye keram ókkol beggúne fúni baade ebare háwa cúru goijjé. Hozrote Usman Gani rodiyallahu taala anhu beci tuáñgor accíl. Aijja fal mari fori bari hoódde, "Ya Rosulallah, Hozrot Abu Lulu hoóde dun hoor hoóde bocí dilam." Hozrote Umar Faruk rodiyallahu anhu hoóde, "Ya Rosulallah, hoóde dun hoor dilam." Mane, endilla endilla sáhabaye keram ókkole hoor ókkol sodka dite dite tor tal ói giyói. 80 tan boro hoor uiththé, hotá de 80 tan, age tan accíl de, buraburi zobanat. 80 tan hoor óile beci hoor. Allar nobi dak der, "Ó Hozrot Abu Lulu, zoldi aiyó, tuñí beci kúcir hotá." Hoóde ki, "Ya Rosulallah, tuáñlla de tuáñr bibilla de hodún hoor de sodka goijjé deikkó ni, iín tuñí ekkíni zoldi gorí górot né zogói." Hé duniyar mazé Hozrot Abu Lulu rodiyallahu taala anhu hát boholloi baade Allar nobire sual gore, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añáre ekkíni one ijazot do, górot zai baade añár bibittún fusár goríbálla." Mane, añáráre hoor hodún diyé, iín ki górot aníle gom óibo náki no aníle gom óibo? Ó Allar banda, nekkar maiyafuain ókkolottú nizor cúamire mucára lon córiyotor mazé jaiz. Hé, córiyotor mazé beci jaiz. Allar nobi hoódde nekkar maiyafuain ókkol asé de tará Allah ar Rosulore mane de. Héndilla maiyafuainor fúañti miya bibi dunúzone honó ekkán ham gorí mucára lon sunnot. Nafórman maiyafuain hodún asé de, cúamir hotá no mane, mone issá motón sole. Héndilla maiyafuain nizor cúami zai baade mucára lon ki duyus. No loiyó. Hazrote Abu Huraira radiyallahu taala anhu zai baade Allar banda, mane Allar nobire ham muhadis, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añí górot zai kini fusár goittám. Allar foigambore ijazot diye, tui joldi zai fusár loi aiyó goi. Hazrote Abu Huraira radiyallahu taala anhu góror dorozar zettún mazé, góror muúntu zettún mazé foóñse goi. Hé dunor mazé nizor bibi ore dunó sókor faní bóle zar zar haner, zar zar haner, acekara. خواب دیدم گریه زارم بار بار، آشکارا آمدیدم در طریق انتظار. Ó añár muhabbotor cúami, tui loi añí zindigi gorí de bout bosór ói zargói. Tui honódin to endilla deri honódin no goró, aijja hoçé giyé more ekkán boyan goró, boyan goró ya. Kiyá? Nomazor wokto ói giyé de, nomaz hoza ói giyé goi. Tui ettún hoçé gila? Kal kiyamotor moidanor mazé aijja wokto nomaz hoza ói giyé de yián. Allaye hácoror din hísab loile, e nomaz aijja hoza ói giyé de yián keéngorí hísab diba ekkán hoó na ya. Ó Allar banda, tui bonni keén nekkar maiyafuain deikkó ni? Ek wokto nomaz ki gorí hoza óiye de yián foijjonto Kúdar dorbarot hondilla gorí dórar. Cúamiye hoódde hoóde no matis. Aijja hoóde añáre Allar foigambor hoóde dóri félaiye, dóri félaiye ya. Añára dóra háiye goi. Keén dóra háiye goi de? Añára dunúzone ekkán hoól loi zindigi gorí de yián sáhabaye keram ókkole zani giyé goi, Allar foigambore foijjonto zani giyé goi, zani giyé goi ya. Kitabot lekédde maiyafua bóle uggwá sikkar maijjé de. Mane, ekku sikkar mazé góror bútore behúñc ói giyé goi, bout hodún behúñc ói giyé goi ya. Ó Allah, aijja añára ekkán hoól loi zindigi gorí de yián. Mane, Allar foigambore keéngorí fúnilo, sáhabaye keram ókkole keéngorí fúnilo. Mane, añárattún manúic accíl ekkán hoól loi dunúzone duniyaittú imanor sáte mori zaibou bóli beci acá accíl, beci acá accíl ya. Ó Allar banda, keén nekkar maiyafuain deikkó ni ne? E dunor mazé cúamiye hoódde, hoóde mor muhabbot óiye, tui sinta no goijjó. Mane, e hotá fúnonor fore sáhabaye keram ókkol tuáñlla, tuáñlla beci hór ókkol óde sodka goijjé. E hórgin hoóde naki górot aníle gom óibo, naki no aníle gom óibo, ehón tuáñttú fusár loito aiccí de. Ó Allar banda, Kuran mazé maiyafua juab der. Ó añár muhabbotor cúami, Allaye hácor mait kaim goríbo, kaim goríbo. Uggwá balur uore 70 hissá gorí hísab goríbo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إن بطش ربك لشديد. Allar dóra beci sokto goré. E sokto dóra inottún keéngorí basiba? Allaye hácor mait kaim goríbo. Neki bodi mafibo. Hár ek jinisor zorra zorra hísab diya foribó. Tuáñra de añáre ze hórgin sáhabaye keram ókkole sodka goijjé, kiyamotor moidanor mazé hór hínor zodi hísab diya fore, Allar muúntu, Allar foigambor hoór eri, mane, Allar foigambor tui de fusár goró tui. Kiyamotor moidanor mazé sodka diyé de hór hínor zodi hísab diya fore. Ó añár muhabbotor cúami, tui ekkán fútar kec foijjonto góror mazé aníbolla toiyar no óiyo, toiyar no óiyo, foro subhanallah. Keén nekkar maiyafua deikkó ni Allar banda. Hazrote Abu Huraira radiyallahu taala anhu zai baade Allar banda Rosulor dorbarot házir óiye, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añí aiccí. Hóde aiccó niki? Hóde keén hoiyé? Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añár bibiye hoiyé de, Allaye ibáre hácor mat kaim goríbo, hísab kitab loibo, neki bodi mafibo. Añár bibire onor sáhabaye keram ókkole ze hordin sódka goijjé, íinor zodi hísab diya fore, ó Rosul, ekkán hor foijjonto gorór mazé añáre no nizailla mana goijjé, foro alhamdulillah. Allar poigambor Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, mane, ó Abu Lulu radiyallahu taala anhu, kal kiyamotor moidan mazé hor hínor hísab diya foribo, hor hínor hísab diya foribo ya. Hé tunar mazé jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, ó mor sáhabaye keram ókkol, dóñr uggwá dak maijjé, sáhabaye keram ókkol dóñr aiccé. Ya Rosulullah, engori dóñr uggwá dak ke maillo? Ki óiye ottú? Hoóre dak maijjé de kella hoittá ni, tuáñra duniyar mazé jonnoti wala maiyafuwa saiba né? Hoódde, ya Rosulullah, añáttu beci taajjub lager saibálla. Tuáñra ehón zoldi zo, Hozrote Abu Lulu radiyallahu taala anhu bibire kiyá saiba, jonnotor maiyafuwa, mui duniyait táite mui Rosule jonnotor bacárot de felaiyum, foro alhamdulillah. Ó maiyafuwa jamaat ókkol, mane, fetir mazé hor furaiya furaiya ne, eddine pocak pocak loi baade cúndor cúndor fini fini nomaz foijjé na, Allar dorbaror mazé Allaye beyat kobul no goribo né? Bas maiyafuwa hoódde, añáre hoódde nomazor hor aní diyo niki? Nomazor hor bóle sira gori taire aní diya fore abar. Toónot zabe cót, daktoror dore zabe cót, golla de finor din finiyóre nomaz foijjé na. Mane, keén nekkar maiyafuwa. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu duniyait táite mane ki de jonnotor bacárot diye de ki no de? Endilla hok Abu Lulu bibire duniyait jonnotor bacárot diye. Hok Fatima radiyallahu taala anhare hoódde, e hoi aite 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 listi goitte goitte, e 500 horer bibi goitte. Har bibi de? 500 horer óile sino de, keén gore de 500 horer óiye? Dargó hare de, yar zobana hoile no sinibo, 500 horer óile 500 dine hoibo. Tará baf dana no fune de, fora giyé de, zobana ulai zagói de, holi zobana, ei hoitte giyé de holi zobana. Te 500 horer bibi óile, dargó hare de uggwá manúic uggwár bibi jonnoti wala óile bi taajjub hotá mane. Hot sáte bái fusár gorer, "Abba jan, híba asé niki ya?" Hoódde, "Asé, folana zagat." Beci azzuri, burha mini, hot Ali Cáhor bibi, hot ma Fatima. Neille tuwai fellai. Tuwaite, tuwaite, tuwaite bicca bibi mace hoda, ó duwan hoduwa. Saat de ekkán gura mica gosso. Doroza lota loi more more banda. Murar ham gore de manúic to, doro doro lota ainne keñci bani di. Zai baade salam der, "Assalamu alaikum ya ahlal bait." Kiyór baade re? Hono hóbor nai. Manúic asé ni nai? Nai dilla. Los soroda nai. Cómi mana goijje, hóbordar. Girar baire no óibi, kodom no baribi, tora bas no funiban. Salam diye, hono hóbor nai. Góror manúic de no mate, doroza fari hon gori fare no, no, bout hon ki aiyé giyé. Cómi aiccé, hána fina hái boiccé. Hóde aijja ek kam óiye, hóde ki, añár góror mazé hot Ali sábor bibi aiccé. Hóde ó, hóde hon Ali sábor bibi, hot Imam Hasan Husenor ma hóde bari. Hot ma Fatima hóde, hóde kiyá? Tui doroza kúli no hoi, doroza kengori kúliyum? Ó Allar banda, ó maiyafuain jamaat ól, ettór uggwá hasti, ziba maiyafuainor sordar. Hozrote ma Fatima, ziba niki maiyafuainor sordar bonibo, ziba cúarin de bole maiyafua jonnotot zai faribo. Ettór uggwá hasti góror dorozat giyé de foijjonto doroza kúli diyé né naki no de, kini hona diyé né hona de, cómir bela ijazote. Háñccu ar ehón háire afsus, tor kuwal do fari giyé goi. Tui de fai hárai felaiyos. Ettór uggwá hasti tor dorbaror mazé kiyólla aiccé, tui fusár kiyá no loibi? Ibá mane maiyafuainor sordar bonibo de, ibá mane maiyafuainor sordar surot de mane. Ibá kali sábor bibi no ne, tui keéngorí góror dorozat boite faillí, doroza kúli keénlla aiccós buzái keén óile ni, háire afsus. Allattú magite magite, háli aibó né, háli aibó né, cúami giyé goi, tar wife to, saádde zurottún mazé abar aiccé. Ó Allar banda, salam donor fáti fáti fal mari laimmé. Doroza kúli baade fari dari bizari baade boiccé, boi baade hotábattá hoór. Ki hoódde? Háliya duar tor kúli no hoódde, accá. Hín tin húsar no lo. Gom gorí sar, ma Fátimaye. Hoódde ibáye hoódde jonnotor mazé, añár bafe hoilé de hoódde jonnotor mazé añár fúañti zaibo hoór. Gór duar sári de báñga fura. Hoódde honnánor zoriya hoódde jonnotot fúañti zaibo de. Accá za, tará hotábattá hoór. Fusár gorér, hañcco gorér bibiye, "Ai ma Fátima, añáttu beci arzu lage de tuáñr górot zaibálla. Allaye añáre toufik no de zai na. Tuñí aiccó de hoódde beci cúkuriya." Hoódde kiyólla, añár hoódde fozoror nomazor niyotta hoi. Óne só. Hañcco gorér bibiye háziri der fozoror nomazor niyot, ma Fátimaye fúner. Hoódde óiye, óiye. Hoódde kerat uggúa fori óne só, tuñí hoódde bála, añár fori bála óile ekkíni borabor óne só. Iín óilde har ham? Nekkar maiyafuain ókkolor ham, náki no de? Iín har ham de? Nekkar maiyafuain ókkol dola óile iín fusár goré de. Hó bái, añí dua fuattú no zani, tui for sai, tor gole mor gole bec kom óne sai, har gua gollot óne sai. Iín na fusár goríbo, iín na toskara goríbo de, náki no de? Yar maiyafuain ki hoó dola óile? Halabanu, halabanu, ki? Hoódde ekkán ham óiye hoódde ki? Itará rati hoódde fottí din hoódde fouka goli goli boi táke hoódde. Báttun hái, tuáñr góror báttun hái, utar bonna engla goródde. Iín fusár goijjé na. Nomazor niyot ókkol, kerat ókkol, iín dóre fusár goijjé. Iín na musolman imani maiyafuain ókkol, imandar maiyafuain ókkol ham. E Hozorot ma Fátima rodiyallahu taala anha, tará duní zone iín fusár goríbo, októr mazé boum gorí hañcco gorí goillé. Fal mari uri giyói. Ma Fátima bóle, "Dóro, ki re babba, ibá ki diyo dekké né, buddí ki fal mari kiyá uilló?" Saádde, cúami tar górot fusár aiccé de, fal mari lami. Cúamir hanottún dagor fusár gorí hanot loi lamailo, átot loi lamailo. Keén nekkar maiyafua, deikkó ni? Añára kintu óttu neile né, boska loi aái zaiyó na, théng lari boi táibo de, utar foroda fai de bosar. Moggor fua aite tuli dók gorom mazé. Héngori duwá kunottú dóma goré. Faibar ekko mottún neille théng lari boi táke de, fal sabai sabai. Mane, utar kunottú boi zar, boska loi uri zai de. Hát di kini dóma na, kono sáñti no de. E fal mari lami, cúamir hanottú dorgá fúza loi baade, iín ma Fátima saite ki bujjá hol mone dóijje. Ó abbái. Dorgá fúza cúndor gorí wá gorí eri fal mari górot goillé gai, ar agottú, bout agottú gorom faní diyé de hoi no fare. Lurar mazé gorom faní dháli toratori neli zai, biccór mazé uggúa bóle keraf bede háitte ekkán rosi bóle hátot loi neli goi. Cúamire dhoóñr ekkán muúnti tottá asé, tottá tiya goráiye. Gorom faní di bóle cúndor gorí théng gorí doli doli dui dilo, aró así dui dilo. Gom gorí kíyal gorí sar ma Fátimaye, Allar banda, théng bóle háitte háitte bóle dur dur fari giyé goi, muri háitte de. Mura baade manúice hoóde théng hondilla táibo ín, fuke hoóre, zuke hoóre, hondilla federa táibo ín. Mane, e gorom faní di dui. Saf gorí foriskar gorí baade, matár zua bóle kúli baade, niyóri matár sulli bóle théng gorí fusal lilo, fusi lilo, por alhamdulillah. Kile fusé re? Kile fusé re? Matár sulli. Ó Allar banda, fiyali cómot tuáñr fualla bou buijjó azi za boldi. Hoiyé de ki? Tin tarak diyum, tin tarak, tera bole tin gari diyum cúna. Mogor Háji sáb, tuáñr ziyóttu no de, matát tullí añár fúañtte ngusa foribó. Háji sábe ki hoibó? Tor tin gari cúna guli mar. Tor fuar foñsate ngin as, ziyó tullí foñsi no faribó, hoibó náki no hoibó de? Há. Ó Allar banda, niuri baade tullí boro teng foñsi loilo. Ma Fatema radiyallahu taala anha taajjub, hái re afsus, ibá ki mamela? Etolla añár baf Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam de ibá jonnati wala maiya wadiyan. Tuáñr bou ziyán endilla foñsí de asé né? Endilla Allaye banai de asé né? No fariba. Etolla añár fatar gos maille tor bor fata. Hoóde ki re ori? Saunor sailíyo lamba. Ore saile fori zori zori zargói diri. Ore de tor no gore, reikká óile fori zargói diri. Toi Hozorot Ma Fatima radiyallahu taala anha, mane, zil hoóri dóri baade hoódde, Allah, ibáre nekkar maiyafuwa mor bafe hoiyé de. Mane, hé turon maze, théngte foñsi baade bore, keraf bettú afot belai diyé, rosí gán bore dilo. Amar Muhammad Cami, aziya dinor maze tui zodi mor hono kosuri baile rosí gán more bañdo. E keraf bettú more ki mari mari bisar goró, bisar goró ya. Ó Allar banda, góror doroza foijjonto no kúle de uggwá maiyafuwa ki kosuri goribo? Cami, ehón tuáñr hono kosuri no hom, kosuri no hom ya. En hoi bari tuáñr górot gorer goi. Hozorot Ma Fatima fal mari lami baade bore górot tuli loi aibar goi ya. Aicca bibiye dang marer, ó Ma Fatima ne zor goi kiya hobe mottun. سب تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ایک تمنا جو باقی ہے پورا ہو گئی۔ Duniyar zedún tamanna beggún asé, sób beggún hoóde mor bafottú fúinna mui fai felaiyum beggún. Mogor ekkán arzu accíl, yián hoóde aziya deikkám, fura ói giyé, hoóde uddí. Bafor dorbar zai, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hoóde añí eidde hontú, kaicco hoiyar gorottú. Hoóde ki? Abba jan, ken formandar maiyafuwa. Mane, cuamir hédmot goillá dekílam de, ó abba jan, hoóde ibá jonnati wala maiyafuwa. Hozorot Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam nizor ziyarot de, ó mor muhabbot ókkol, Allah tabarak wa taala fucá wala dile, fucá wala dile, sinni, one fucá wala dile jonnotot dibo de no. Dor mace zibore hoire jonnotot dibo de no. Mane, beci dhon doulot asé de mace zi háji zabo de no, jonnotot dibo de no. Allah tabarak wa taala amol saiyóre, cuamir hédmot gorí saiyóre, Allar hukum fura gorí maiyafuain ókkolore, fordar bútore táki maiyafuain ókkolore. Mane, endilla beháyattú bari táki maiyafuain ókkolore, Allar zindigi, mane, Allar bondegi sobor sábe gorí de maiyafuain ókkolore Allah jonnotot dibo de, foro alhamdulillah. Ó maiyafuainor jamaat ókkol, onorare hás gorí beci beci hoór, mane, cuami hoóde ibá beci boro jinis. Mane, hono din zodi tuáñre zodi hono ekkán zodi bec kom óito gile, tuáñttún sobor gora foribo, sobor gora foribo ya. Tare fottí din tuáñre gusto ani der, fottí din maf ani der. Aijja hono din bec kom óile tuáñttún sobor gora foribo. Ó maiyafuainor jamaat ókkol, tor bou tare kini tor cuamir modde uraile no dahais. Tor bou tare zodi urai dahá de tákile, kal kiyamotor moidan maze tui tar hátor sorat zaibi goi. Tóile jonnot fabi, jonnot beci dure ói zaibi goi, beci dure ói zaibi goi. Hétolla Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام السيدين. Mane, jonnot hoóde yián bore, one mar maiyafuainottún cuamir bore tengor tole, sordar ókkolor tengor tole, foro alhamdulillah. Hétolla Allah pak onora añára beggúnore, juwan ókkolore maa babar hédmot goríbolla, maiyafuain ókkolore sobor gorí gorí, cuamir hotá mani mani duniyattún zindigi goríbolla, azan dile Allar fore fore góror maze fori faribálla, beggúnore toufik enayot gorouk. Sámne zetodin hayat óiye, etodin foijjonto furan fara yiánor mazé Miladun Nobi yián kaim gorí fare, kaim gorí fare bóli beggúnore toufik enayot gorouk. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، سلام.